Khazani puitu klayai Kristoni jotto dakhok tei bukuk song phaji singtini February 20 tarik sangrong salni o salo marbai sijak Koktwma Kahamni bisingtei kaituni kokno khanawi nailai phirwana Mark chapter 8 ni verse number 27 ni simi tetri jora Apro Jishu bini sagri rok bai Kaisaria Philippi amchoini kamirogo thanglai kha lamao bo borok no hai hini singkha ano sadi borok ano sabo han borok hai hini saka baksa hono baptisma rnai John baksa ba hono Ilia baksa ba diari rok ni bere khoroksa hono bo borok no hai hini singkha narokle tamo han ang sabo nang masia hnai Peter saka hake Jisu borok no hai hinai ragdama khlai kha ani kok khoroksano phano ta sadi apro Jisu bini sagri rokno hai hini phurungkha borokni sajala panjalino satuk jakna nangnai okra chakra rok ochai okra rokti gerong phurungnai rok bai norjakna nangnai bo buthar jaknai hai phano salthamni ulo thangai bajanai bo okokno borokno phang kheno sakha aboni bagino Peter bono simit langai hankha Jisu ipilei bini sagri rokni phasing nasikha hake Peter no ahai hinai hankha thangdi shaitan ani oro ta tongdi nang wansukma rok abo borokni wansukma se kaituni wansukma ya mohongkha subraini kok kathar subrai Jisu Kristo nini munglok jathang